أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъдолчуьнга ладугӀучарах дойла вай, цул тӀаьхьа шена хезна хила долуш долу багӀо хьаэцна цуьнца Ӏамал ечарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم». Иштта ду и къематде, и дуьнен чохь волчу хенахь милла валахь, мел дукха даьхни долуш хиллехь, мел онда доьзалш болуш, накъостий болуш хиллехь а, оцу балхо цуьнан цхьана а хӀуманца пайда бийр боцуш, «إلا من أتى الله بقلب سليم», нагахь санна и веана вацахь, оцу къематдийнахь оцу АллахӀ Далла дуьхьал цӀена хила долуш долу дегца аьлла, оцунах лаьцна дуьйцуш дара вай, бусалба вежарий. Дегнаш цӀена хила дезар дуьйцуш дара вай, бусалба вежарий. И дегнаш чохь а хуьлуш хила йолу, исламехь, бусалба динехь АллахӀ Далла, Делан Элчанна ца дезаш цхьа сакхталлаш ю. И сакхталлаш дӀаетта хилчи, и дог цӀандар хуьлу цунах. И цӀеначу дегца АллахӀ Далла дуьхьал веанарг, оцу АллахӀ Дала цуьнан гечдийр долуш ду, и ялсаманен чу вохуьйтур волуш ву-кх. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа чулацам болуш къамел дина вай. Баккъала а аьлла вайн Элчано: «Я АллахӀ Дела, шу куцаш хьоьжуш вац шуна, шу даьхниг хьоьжуш вац шуна, шу муха ду, шу онда ду, шу хаза ду хьоьжуш вац, я АллахӀ Дела, делахь а ву шуна, шу дегнаш чу хьоьжуш ву шуна иза, цул тӀаьхьа аша деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатан хьоьжуш ву шуна иза», боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай тидам тӀебахийта безарг хӀун ду, ай бусалба вежарий, вай дегнаш цӀандарий, вай нияташ цӀандарий, уггар чӀогӀа тидаме лаца дезарг ду-кх вай. ХӀунда аьлча цӀена хила долуш долу дог, вай дӀадаханчу хутбангахь ма-аллара, иза хӀун ду те аьлча, иштта дог ду и цӀена дог, АллахӀ Дала шена гечдийр долуш долу. АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу цхьа а лаам тӀеоьцуш дац иза. АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш хила долуш долу шен лаамаш Ӏаддуьтуш дог ду иза аьлла, и дийцира вай, бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа вай элира, и дог цӀена хиларе, и къалбус салим, оцу Къуръан чохь АллахӀ Дала хьахийна хила долуш долу, оцу деган билгалонаш ю элира вай, бусалба вежарий. Хьалхара билгало хӀун яра вай йийцира, и Къуръан аяташ шена хезча, и Къуръан аяташ шена мел хеза, кхин ийманехь схьавалар аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا». Шен баккъала хила болуш болу муъминаш буьйцучу хенахь, шена аяташ мел доьшу а, кхин ийманехь схьабийлар уьш аьлла-кх, бусалба вежарий. Хьалхара билгало хӀун ю, АллахӀ Дала хӀара боху аьлла, оцу Къуръан чуьра аяташ шена хьадешчу хенахь, оцунах тасавалар иза, цуьнца Ӏамал-Ӏибадат дан гӀерташ, и сутара хилар, и аяташ дагалаца гӀерташ сутара и хилар, цуьнца Ӏамал еш нисвалар и ду-кх. ШолгӀа билгало, ай бусалба вежарий, и дог цӀена хиларе шолгӀа билгало ю хьуна, АллахӀ Дела хьехавар хьуна дукха дезар. Я АллахӀ Дела хьо хьехош, оцу АллахӀ Деле хьо шовкъе хилла, хьан бӀаьрг, хьан дог доьлхуш хилар, иза шолгӀа билгало ю хьуна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дела Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хир бу аьлла, бийцинчарах цхьаъ ву хьуна иза АллахӀ Дела хьехийнарг, я АллахӀ Дела хьехавар дукха дезаш верг, я АллахӀ Дела хьехош, оцу АллахӀ Деле шовкъе хуьлуш, я бӀаьргаш боьлхуш верг, иза цара хьахийна цхьаъ ву-кх, сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Тахана вай бӀаьрг ца белхара, бусалба вежарий, и ду шуна, вай дегнаш бехделла хилар ду шуна, беш хила болуш болу хьехамаш кхачам боллуш дег чу ца кхочу, цундела а вай мел чӀогӀа дийцичи, мел чӀогӀа баьхчи, вайн цунах асар ца хуьлу, бусалба вежарий. ШолгӀа билгало и яра, кхоалгӀа билгало, бусалба вежарий: «أن يكون القلب بين الخوف والرجاء». И дог иштта дог ду иза, дог дахарний а, кхерарний юккъехь лаьтташ ду иза. АллахӀ Делах кхоьруш ду и дог, амма хӀетте а АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш ду и дог. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا». Шен баккъала хила болуш болу лайш, уьш муха хила беза, церан ойланаш муха хила еза, АллахӀ Дала вайна билгалдоккху аяташкахь. Боданашкахь, тахӀажжуд ламазан, хьуьй ламазашна шайн агӀонаш хьалаойбу цара шайн дӀабийшина хила болуш болу меттигашха. И бохург хӀун ду? Шайн догӀмаш, шайн меттанашкара хьалаоьцу цара, дӀанисло уьш, АллахӀ Далла Ӏибадат дан хьалагӀуьттуш бохург ду иза. Цул тӀаьхьа цара доьху-кх боху сийлахьчу АллахӀ Дала, цара Шега доьху-кх خوفا, шех кхоьруш болуш, وطمعا, Шен къинхетаме сатуьйсуш болуш. Цундела АллахӀ Дала оцу аятангахь хӀун боху вай, хӀай бусалба вежарий? Кхоьруш хилалахьний Шех, Шен къинхетаме дог догӀуш хилалахьний боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Амма цуьнан цхьа агӀо хьаийци ахь, галъяьлла хила йолчу тобанна юкъа ваха иза. Важа агӀо хьаэцна, важа агӀо Ӏадитинарг юха кхечу агӀо, кхечу тобанна юкъа ваха иза. И галъяьлла хила йолчу тобанаш ю уьш, Делан Элчано ерриге жоьжахатин чу гӀур ю аьлла тобанаш ю уьш. Цундела и шиъ эца хьатерра хьоьца хила дезаш ду хьуна. Ахь царах цхьаъ дӀатесначул тӀаьхьа нийса хила болуш болу некъах тилий хьо, сийлахьчу АллахӀ Дала Ӏалашдой вай тиларх. Цундела, бусалба вежарий, цхьаболчара олу: Дала къинхетам бийр бара, аса цхьанне зулам ца динера, кхин ма ца хилча, сан дог цӀена дара. Дац дог цӀена. Далла Ӏибадат деш вац, хьан дог боьха ду. Нагахь санна Делан дозанаш хьо лардеш вац, хьо цӀена вац, хьо боьха ву. Хьарам долчух хьо Ӏалашвеш вацахь, хьо боьха ву, хьан дог цӀена дац. ЦӀена хила долуш долу дего даиманна шен дегӀан меженаш хьарам долчух ларъеш ю шуна, бусалба вежарий. И хаа деза шуна вай, иблисе шаьш хьеха ма дайталаш некъа тӀехь. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцуьнан жоп делла шуна вайна. Иштта ойланаш йолуш хила болуш болчарна жоп делла цо: цӀена хила долуш долу дог, нагахь санна и цӀена далахь, йисина хила йолуш йолу меженаш, уьш ша цӀена хир ю аьлла, хьарам долчух Ӏалашдолур ю уьш аьлла. Оцу кеппара нагахь санна и дог боьха далахь, йисина хила йолуш йолу меженаш хӀаллакьхир ю аьлла, вайна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина ду и дог, бусалба вежарий. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «عمر في الجنة», Ӏумар ялсаманен чу гӀур ву аьлла, ша латта букъ тӀехь лелаш воллушехь, Делан Элчано шена ялсаманца кхаъ баьккхина хила волуш волу Ӏумар. «لو نادى مناد يوم القيامة», аьлла-кх цо, кхана долчу къематдийнахь дерриге халкъ дӀа а гулдина, дерриге халкъ дӀа а хӀоттийна, цигахь мохь тоьхчи: «كل الناس في الجنة إلا واحدا». Ша дерриш шен ялсамани чу догӀуьйтуш ду шу, цхьаъ воцург аьлла, и цхьаъ воцург аьлча, «لخشيت أن أكون أنا هو هذا الرجل», ша кхера ма кхерара, и юкъара ваьккхина хила волуш волу цхьаъ ша хиларна кхоьруш ма вара ша, кхоьрур вара ша аьлла. «ولو نادى مناد يوم القيامة», оцу кеппара къематдийнахь кхайкхича, «كل الناس في النار إلا واحدا», берриш шаьш жоьжахатен чу гӀур бу, цхьаъ воцург аьлча, юха боху Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, и цхьаъ оцу ялсамани чу гӀур волу, и цхьаъ ша хиларе дог догӀур ма дара ша аьлла. Ӏумар ибн Хаттабас вайн хӀун гойту, бусалба вежарий? Кхоьруш хилар, Делан къинхетаме дог догӀуш хилар вайн билгалдоккху цо. ДоьалгӀаниг: «القلب السليم لا يستصغر الذنوب». Нагахь санна и цӀена дог долуш и валахь, кегий къинош дай хетар дац цунна. Ай, доккха дацара иза. Ай, суннат бен дацара. Ай, даккхийчарах дацара. ХӀара бен кхин проблемаш ма елира вай бохуш, вайна вайша некъаш балош, вай дӀалелар, и билгало ю вай дегнаш цӀена ца хилар, бусалба вежарий. Баккъала цӀена хила долуш долу дог дерг, оцу АллахӀ Дала оцу Къуръан чу хьехош хила долуш долу, «القلب السليم» долуш хила волуш волниг, цуьнан АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу къинош даккхий, кегий къинош цо къестор дац. АллахӀ Дела реза ваций, цуьнан гергахь и доккха ду-кх. Делан Элчано ца магийний иза, цуьнан доккха ду-кх иза. Иштта хила дезаш ду шуна, бусалба вежарий. Вай иштта хила дезаш ду шуна. «والواجب أن تستعظم الذنوب». Цундела вай декхар хӀун ду, вай бусалба вежарий, мел кӀеззиг хьабе хьуна, мел кӀеззиг хета а, амма и къа доккха хета дезаш ду хьуна. Дела вайша хила болуш болу, Делан гергарчу наха олуш хилла-кх: «لا تستصغر الذنوب», къинош кегий ма хеталаш. «ولكن انظر إلى عظم من تعصيه», хьо ма хьежалахь, и къа жима ду али, хьо хьанна Ӏеса хуьлуш ву хьажалахь, олуш хилла-кх цара, ай бусалба вежарий. Хьанна хуьлуш ду вай Ӏеса хилчи? АллахӀ Далла хуьлуш ду-кх вай. АллахӀ Далла Ӏеса хуьлуш ду вай, бусалба вежарий, вай Дела реза воцург дечу хенахь, маттаца хуьлийла иза, куьйгаца хуьлийла иза, бӀаьргаца хуьлийла иза, ахь къа дечу хенахь хьанна Ӏеса хуьлуш ву хьаьжчи, АллахӀ Далла Ӏеса хуьлуш ду-кх вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. КхоалгӀа билгало: «القلب السليم», и цӀена хила долуш долу дог долуш хила волуш волниг, «طاهر من الحسد», хьагӀнах цӀена хир ву иза. «والعداوة», нахаца цхьацца мостагӀаллашех цӀена хир ву иза. «والظلم», нахана зуламаш даршех цӀена хир ву иза. «والبهتان», нахана тӀехь цӀе кхолларх цӀена хир ву иза. «والنميمة», мотт эладита леладарх цӀена хир ву иза. «والغيبة», нахана гӀийбаташ дарх цӀена хир ву иза. Аллаху акбар, ай бусалба вежарий! Ба буй те вайн юкъахь иштта цӀена дегнаш деш? Вай дуй те, вайна юкъахь ван вуй те тахана, гӀийбатах а, мотт аьрдитах а, нахана тӀехь хастаг аларх, вониг аларх а, нахах кхардарх а цӀена хила болуш ма нах кӀеззиг буй те аьлча, чӀогӀа кӀеззиг а бу, хӀай бусалба вежарий. Эцо хӀун хьагойту вайна? Вай дегнаш кхачам боллуш цӀанделла ца хилар гойту. Вай дегнаш боьха хилар гойту, хӀай бусалба вежарий, цундела вай хӀун дан деза аьлча, хӀораммо шен дегӀана хьесап дан деза вай, хӀораммо шен дегӀана хьесап дина, ванахь АллахӀ Дела реза воцург муьлхарг ду те со? ХӀа, гӀийбат ду-кх, и Делан дуьхьа Ӏаддитий аса. Ванахь АллахӀ Дела реза воцург хӀун ду те со? ХӀа, хьарам долчуьнга хьоьжуш ву-кх со аьлла, тоба до ахь цунах. Эцу кеппара хьайн дегӀан хьесап деш нагахь санна, тахана ахь хьайн дегӀан хьесап дахь, кхана долчу къематденахь аса АллахӀ Дела хьесап дай хир ду-кх хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь са а догӀийла вай. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ала ма аьлла: мотт аьрдита леладар, гӀийбат деш хила болуш болу нах а, уьш а ялсаманен чу хир бац аьлла. «لا يدخل الجنة نمام». Мотт аьрдита лелош хила болуш болу нах ялсаманен чу гӀур бац аьлла, оцу мотт аьрдита лелош, мотт аьрдита юкъа догӀу и гӀийбат а, нахана тӀехь нехан сакхталлаш йийцар а, нехан мацах нахах кхардар а, тӀаккха нехан къайлаха долуш долу хӀуманаш гучудахар а, и ша дерриге а юкъа догӀуш ду шуна, бусалба вежарий. Вай дукхах долуш долу къамел вай охьа а хевшина дуьйцучу хенахь, дукхах долуш долу къамел мотт аьрдита ду шуна. Цундела, бусалба вежарий, само ян еза шуна вай хӀораммо а, цхьа а юкъара ца воккхуш, вай догӀмашна хьесап дан деза вай, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и боху беш берш а ялсаманен чу гӀур бац аьлла дела. Ма чӀогӀа кхерадала деза вай, бусалба вежарий, эцу балхах. Ялсаманен чу ца вахча мича гӀур ву? Вайна хаьаш ду-кх мичахь ван веза. «ولا تؤمنوا حتى تحابوا». Эцу кеппара шу ялсаманен чу гӀур дац шуна, шу ийман диллина мел доцу. Шу ийман диллина дац шуна нагахь санна, шу вовшех дукха дезаш дацахь а, бохуш вайн Элча хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна дукха везаш волчун тӀехь луьйр ву йо. Хьайна дукха везаш волчу, хьайна дукха везачун тӀехь вон дош эр ду я? Хьайна дукха везачуьнца хьагӀ лелор ю ахь? Яц дера, вониг эр дац, диканиг эр ду ахь, хьеста вер ву ахь иза, цуьнан тӀехь доӀа дийр ду ахь, цуьнан дика боху хилча хазахетар ду хьуна, хьайна иза кхочу бахамехь цуьнан дика боху хилийта хилча къахьоьгур ду ахь. Ай, бусалба вежарий, ма хаза ду-кх и вежаралла. Баккъалла и вайн юккъехь дӀанисделча ма ирс дара вай. Дуьнен чохь долуш ялсаманен чу кхаьчча санна Ӏийр вай, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вежаралла лойла вайна, исламо ма лоьху вежаралла дойла вайна юккъехь. Бакъдолуш Делан гергарчу наха аьлла-кх, Делан гергарчу наха аьлла-кх, нахана юккъехь, бусалба нахана юккъехь гӀийбат, мотт эладита даьржина ма дац, царна юккъера вежаралла дӀадаьлла бен. Цундела тахана вай эттахь ледало яр бахьана долуш, вайна юккъера вежаралла жимма галдаьлла шуна, бусалба вежарий. Эцунах юхаоза еза шуна, вай меттанаш дола дан деза шуна вай тӀехь юкъахь юханехьа, и гергарло, и марзо юхайогӀур ю вайна, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу вежаралла лойла вайна. Делан дуьхьа хьоьгахь долуш долу дин бахьана долуша, ахь дин бахьана долуш, ислам бахьана долуш вовшех гергарло леладар исламехь моццул деза ду вайн дийца ма дийцина. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу АллахӀ Делан Ӏарш хьиндах кӀелахь хир бу, кхана догӀучу къематденахь цхьа нах аьлла, эцу малхехь болуш болчу наха юкъара хьакъастийна цхьа нах хир бу аьлла, цара багарбинчарах муьлш бу? Царна юкъара эцу ворхӀанна цхьаъ ву-кх, цхьа тоба ю-кх, Делан дуьхьа вовшех вежаралла лелийнарш. Делан дуьхьа вовшех тӀе а баха уьш, Делан дуьхьа вовшех накъосталлаш дицара, вежарий хила уьш дуьнен чохь а, АллахӀ Дела цхьаъ вар, Элча бакъ вар бахьана долуш, ислам бахьана долуш, тӀе а дуьхьа шайн гергарло лелийна цара, дуьненан маслахьатана ца лелийна цара, хьан аьтто бара, хьан таро яра аьлла ца лелийна цара, Делан дуьхьа лелийна цара гергарлонаш. И Делан дуьхьа гергарлонаш лелийна хила болуш болу нах, кхана догӀучу къематденахь царна цхьа а кхерам хир бац, я уьш гӀайгӀане хир болуш бац, сийлахь волчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Эцу кеппара вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь аьлла-кх, кхана догӀучу къематденахь АллахӀ Дала цхьа нах хьакъастийна хир бу аьлла, эцу наха юккъера. Цхьа айбина хила йолуш йолу меттигашкахь хир бу уьш, цхьа мире хила йолуш йолу меттигашкахь хир бу уьш, пайхамарш тӀехь, гӀазоташ тӀехь, сиддикъунаш тӀехь сецбуьйлуш хир бу-кх, ванахь хӀара нах АллахӀ Дала ма чӀогӀа айбина бу бохуш, уьзуш тӀехь цара тамаш беш хир бу-кх, уьш муьлш бу аьлла хаьттинчу хенахь цара эр ду-кх, дуьнен чохь АллахӀ Делан дуьхьа вежаралла лелийна хила болуш болу нах бу уьш аьлла, бусалба вежарий. Цундела бусалба вежарий хила деза вай, «إنما المؤمنون إخوة», АллахӀ Дала ма-аллара, муъминунаш, уьш вежарий бу аьлла АллахӀ Дала. ЯлхалгӀаниг: الإخلاص العمل لله عز وجل, ахь деш хила долуш долу муьлхха хӀума, дика хӀума, иза цӀена АллахӀ Делан дуьхьа ахь дара, хьан ният цӀена хилар, нахана хезар дац те, нахана гур дац те, наха дуьйцур дац те, наха дуьйцур дац те бохуш, эс ниятах и рияъ ду, иза АллахӀ Дала эс ният царна дина хила долуш долу Ӏибадат къобал деш дац вайгара. Цундела ният хӀун хила деза? ЦӀена АллахӀ Делан дуьхьа, АллахӀ Дела реза вархьама деш хила долуш долниг, иза а бен АллахӀ Дала вайгахь хьаоьцур дац, цкъа цӀена дог долуш хила волуш волниг, цуьнан ният даиманна АллахӀ Дела реза вар хир ду. ХӀунда Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь вайна билгалдаьккхина: «إنما الأعمال بالنيات», баккъала шу Ӏамалш, шу Ӏамалш шу нияте хьаьжжина ю шуна. «وإنما لكل امرئ ما نوى», баккъала хӀоранна ша ният диннарг, ша цхьа хӀума дечу хенахь цуьнан лиънарг хир ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нагахь санна дуьнен чохь хьо санна хила долуш цхьа Делан халкъ хьо реза дан гӀерташ, цуьнан хьалха хьо къасталуш валахь, и реза хилар хир ду хьуна, амма шен гергахь ял хир яц хьуна боху вайн Элчано, сийлахь волчу АллахӀ Дала, иза маьӀна и ду цуьнан. Цундела ахь деш хила долуш Ӏамал-Ӏибадатангахь, хьайн ниятангахь коьрта Ӏалашо хӀун хила еза? ЦӀена АллахӀ Дела реза вархьама. Иштта ворхӀалгӀаниг билгало хӀун ю аьлча, التنافس على الآخرة, эхартанна сутара хилар. Эхартан болуш болу белхана цигахь къийсамаш бара. Амма таханлерчу хьолехь вай хьал муха ду аьлча, أصبحنا نتنافس في أعمال الدنيا, эхарт балхана къийсамаш бинера хьалха дӀабаханчара. Ша-ша АллахӀ Дела реза ван гӀерташ, мелла чӀогӀа къийсамаш бинера цара эттехь. Амма тахана болуш болу бусалба наха хьал, юкъара хьал муха ду аьлча, дукхах болуш болчу нехан хьал ду дуьне къийсар. Тахана дуьне къуьйсуш ду вай, бусалба вежарий, хьенех хии ма ю, са и хӀунда яц, хьенех хии ма ду, са и хӀунда дац бохуш, оцу ойланашка девлла вай, оцу иблисо хьовзийна оцу агӀор дӀадаьхьна вай. Амма хила муха дезара те? Деллахь, хьенех хьажахь, Къуръан Ӏамийна, Къуръан доьшуш ву-кх иза. Цуьнга хьаьжжа и Къуръан доьшуш гинчу хенахь, суна хӀунда ца хаьа те и Къуръан? Къуръан Ӏамадо ахь, я Къуръан деша хаьаш валахь, ас хӀунда ца доьшу те и Къуръан олий, и Къуръан доьшуш ахь, ас кеппара, хьенех тахӀажжуд ламаз деш вуй хаьа хьуна, ванах, ас хӀунда ца до те и тахӀажжуд ламаз? Суна а ца веза те АллахӀ Дела, суна а ца еза те ялсамани олий, тахӀажжуд ламазе верза иза, цӀена дог долуш хила волуш волниг. Оцу кеппара маьждиге леш схьа а гича, ванах, со хӀунда ца воьду те маьждиге? Суна ца веза те Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суна ца еза те ялсамани олий, цунах хьехам хуьлий, маьждиге воьду иза, бусалба вежарий. ЦӀена хила долуш долу дог иштта ду шуна, даимана диканиг шен гама гинехь, ванах, со хӀокхул оьшуш хӀунда ву те? ХӀокхул хьалхаваьлла хӀунда ца Ӏаш те Дела реза ван гӀертарехь бохуш, къийсалуш, Дела реза ван гӀерташ къийсамаш беш хила оьшу бусалба стаг. Амма тахана долуш долу хьал, ша дерриге къийсам дуьне ду-кх вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала эхартан лакхара даржанаш дагӀаш къийсамаш бинчарах дойла вай, ай бусалба вежарий. АллахӀ Дала: «وسارعوا», аша сиха вай елаш, кхечу аятангахь: «سابقوا», аша къийсамаш белаш, оцу ялсаманин бохуш, АллахӀ Дела ву-кх вайга. Цундела къовсам мичахь бан беза, къовсам бохург ду, мелла хьалхе яьккхича къахьега дезаш цхьа меттиг ю-кх, цхьа хӀума ду-кх иза, хӀун ду, АллахӀ Дела реза вар, оцу ялсаманин чохь мелла лакхара шен даржа даккха гӀертар. Цул а коьрта Ӏалашо вай хила езаш яц-кх. Оцу кеппара тӀаьххьара билгало иза хӀун ю? تذكر الموت, даиманна валар хьайн даг чохь лаьттар. И Дела реза волуш хила долуш, цӀена хила долуш долу дог долуш хила волуш волниг, цо даиманна и валар шен шина бӀаьрга хьалха дӀахӀоттадо цо, шен хьалха лаьттадо цо иза. Амма тахана дукхах болуш болу бусалба нах а, цара и валар шен букъе хьадиллина цара. ولو سأل سائل كم منا نحن الموجودون, мел ву те тахана хаттар дичи, тахана дуьнен чохь болуш болчаьрга хаттар дичи, ша цӀена кӀай бедарш тӀеоьхучу хенахь, ойла еш берш дукха буй те вайна юккъехь, ванахь? КӀай марчо хьаьрчинчеран сан хьал муха хир ду те? Тахана сайга валар дахь, со валан кийча вуй те, со АллахӀ Далла хьалха дӀахӀотта кийча вуй те? Оцу кеппара шен цӀе яйинчу хенахь, ванахь, оцу жоьжахатин цӀарах Ӏалаш волу сан цхьа а кечам буй те? Сан хьал хӀун ду те? Оцу кеппара массо а хӀуманехь шен тидам беш, ша кийча вуй те Далла хьалха дӀахӀотта бохуш, иштта ойла еш хила везаш ву, цӀена дог долуш хила волуш волниг. Амма тахана долуш долу хьал хӀоранне а, хӀоранне а вайн довзуш ду-кх. Стаг дӀавала доьлхучу хенахь вай муха доьлу вайн гуш ду. Тезетахь вай муха сакъоьру, вай муха гӀийбаташ до, дуьненан къамелаш вай муха мацалла до хаьаш ду. Оцу юккъе дӀахӀоьттина волуш волу стаг, цо Ӏад баьхча а Ӏад ца Ӏаш, оцу хьоле дирзина ду вай, бусалба вежарий. Амма оцу хьолехь стаг дӀавуллучу хенахь, я дон стаг дӀавуллучу тезетахь волчу хенахь цхьана денахь, хьажахь, со велла лаьттар бу кхана нах хӀокхе гулбелла. Хьажахь, цхьана дийнахь со а велар ву-кх цхьанна а иштта бохуш, ойла а еш, узамаш беш, велха а велхаш, велха гӀерташ, оцу кеппара гӀайгӀане волуш, стаг дӀаволла воьдуш, иштта ваха везаш ву, бусалба вежарий. Оцу кеппара, оцу каш чу хьаьжча хенахь, ва нах, цхьана дийнахь со а велар ву-кх волчу. Суна тӀехь хьакхур ду-кх лаьтта, ас хӀун дийр ду те, и ши малик тӀедеанчохь со жоп дала кийча вуй те, бохуш, ойланаш еш хила везаш ву цӀена хила долуш долу дог долуш верг, бусалба вежарий. Цундела вай дегнаш цӀандан деза вай, бусалба вежарий. Ла доьгӀна, хӀара къамелаш диц дан ца деза шуна, сийлахь волчу АллахӀ Дала бакъдолчуьнга ладоьгӀна, цул тӀаьхьа цуьнан Ӏамал йинчарах дойла вай. أجارني.